Nii et mina siis räägin natukene ja siis hakkavad esinejad rääkima ükshaaval siis oma teemadest ja need ettekanded on siis sissejuhatuseks siis meie tänasele arutelule, et nad ei ole tingimata seotud ühegi siis selle roheleppe metsaga seotud punktidega, et see on lihtsalt väike sisend selle meie arutelu jaoks. Aga millest mina räägin, on siis ma räägin natuke selle töö põhjal, mida me tegime siis Keskkonnaagentuuriga Keskkonnaministeeriumile ja see töö valmis sellel aastal lõplikult, siis selle aasta alguses ja eesmärgiks oli siis kokku tuua kogu see teadmine, mis meil on kliimamuutustest ja metsast ja samuti siis arvutada natukene siis, et mis see kliimale kõige mõnusam nagu raiemaht võiks olla, et kus meil siis ikkagi see sidumine jätkub, kui palju seotakse puittoodetes süsinikku ja Eestis, aga mida me ei arvutanud ja mida oleks hea arvutada, on siis asendusefekt, et kui me asendame muid materjale, mis on siis süsiniku intensiivse puiduga, et mis see asendusefekt olla võiks. Natukene numbreid, töös on küll 2018. aasta SMI andmetega, uuendasin need siin selle viimaste andmetega, Eesti mets, et on hemiboreaalne, mis me oleme suhteliselt arvutusest kohas, me oleme siis paarasmöötme ja boreaalse metsa vahepeal ja sellega meie ka mets erineb nagu lõunast põhja ja see on selline üleminekutsoon, mida on teaduses suhteliselt vähe uuritud, sellepärast et see tsoon on suhteliselt väike ja ta ei paku väga huvi nagu suurel teadusele. Nüüd on väga mitmekesine, suhteliselt keeruline ka uurida. Siis Eestist on umbes pool kaetud metsaga, see on kõigil hästi teada, täpsemalt siis on 51,4% ja see on siis kogu Eesti pindalast. Metsamaa pindala siis on üle peaaegu siis natuke alla 2500 hektari, 1000 miljoni hektari. Ja enamus sellest on metsa all. Inimese kohta on meil siis peaaegu 1,8 hektarit metsa ja 4000 puud. Ja see 4000 puud on peaaegu 10 korda rohkem kui siis maailmas keskmiselt. Et me oleme väga rikas riik ja selliseid riike on tegelikult vähe. Metsapindala suureneb hiljutist kuskil niimoodi 1000 hektari võrra aastas ja metsapindala on suurenenud võrreldes 40. aastaga 1,5 korda ja metsaressurss 3 korda. Et need on need faktid, mis on siis SMI-st, muid fakte meil ei ole, et see info, mis aeg-ajalt liigub, et Eesti mets väheneb, mina ei ole ühtegi fakti näinud, kes on siis näinud, siis võib ilusti nagu teada anda, kes on. Siis metsa tagavara on Eestis suurenenud pidevalt. Metsatööstus on tööl kuskil umbes 60 000 inimest. Eestis on palju metsa kaitse all, on vaieldav, kas ta on selle kaitse all olevuselt maailmas, kas Euroopas teisel kohal või 10. kohal või kuskil seal, aga enamus riikides nii palju metsa kaitsel ei ole ja eriti ei ole nii palju metsa kaitsel riikides, mis metsa majandavad ja kus on metsatööstus. Eesti mets on suhteliselt küps, peaaegu pool on siis küpsed või valmivad puistud. Ja Eestis on kogu metsamaa on siis arvestatud LULUCF-i arvestusse kaasatud. Nii et teiste sõnadega Eestis LULUCF-i arvestuse kohaselt majandamata metsa ei ole. See tähendab seda, et kõik meie metsa sidumine, süsiniku sidumine läheb arvestusse. Et ei ole sellist metsaala, mis jääks välja, nagu mõnedes teistes riikides on. Siin on pilt siis raiemahtudest Keskkonnaagentuurist. Keskmine raiemaht on olnud
10,7 miljonit kuupmeetrit ja nüüd siin on puudu 2019, kus raiemaht oli siis väiksem. Ilmselt see number võib natuke veel madalam olla. Kui me vaatame juurdekasvu ja raiemahtude suhet, siis et kui vaatate juurdekasvu ja arvestades neto juurdekasvu, et umbes siis veerand tuleb selles arvestuslikes juurdekasvust maha, osa puid sureb ja ei kasva ja nii edasi. Ja võrreldes raiemahtudega, siis on näha, et juurdekasv on olnud peaaegu alati sama, mis raiemahude. Nüüd sellel pildilt, kui me võrdleme selle teise pildiga, mis näitab siis tagavara suuremist, ei ole näha, et see tagavara oleks vähenenud. Ja ka Eesti enda teadlased ütlevad, et kui seda juurdekasv on arvestatud, et Eesti mets on kiiremini kasvama hakanud, et tegelikult ikkagi ilmselt ei ole kunagi siis raiemaht ületanud juurdekasvu. Ja üks kiire pilt siit on siis Eesti kasvuhoonegaaside inventuur. Kui seda punast väikseid punaseid juppe selle alla nulli vaadata, siis see on maa poolt süsiniku sidumine ja enamus tuleb sellest metsast, sellest numbrist on maha võetud siis põllumaalt tekkinud emissioonid. Nüüd see, et Eesti metsaga saaks nagu Eesti süsiniku probleemi ära lahendada, see pildilt on ka näha, et ei ole võimalik. Et selle jaoks peaks ikkagi võib-olla ilmselt 100% ja rohkemgi kogu riigi pindalast metsa all olema. Eelkõige ikkagi on energeetikasektor, kus peavad need emissioonid vähenema. Nüüd eelmise aasta esialgsed inventuuri numbrid näitavad, et energeetikasektori emissioonid on vähenenud kuskil 25% võrra, aga seal on siis muud majanduslikud majorid kaasa arvatud siis süsinikukvoodi hind, mis seda mõjutanud on. Hästi kiiresti, kuidas mets ja kliimamuutused suhestuvad. Kliimamuutuste mõju metsadele ja metsa kohaneme siis muutuva kliimaga. Et mets kasvule mõjub, kliimamuutused Eestis on pannud metsa natuke kiiremini kasvama, aga on rohkem süsinikku õhus, mida mets kasvatab kasvamiseks. Aga samuti on ka nüüd viimaste uuringute andmed, me teame, et kõik, mis kasvab kiiremini, sureb varem. Et selles suhtes ei ole see päris selline positiivne nähtus, just puudega on teadlased viimased uuringud näitavad, et jah, et suurem süsinikdioksiidi kontsentratsioon soodestab kasvu, aga kui puud kasvavad kiiremini, siis ka varem surevad. Uued haigused ja võõrliigid, et nendest kuuleme natuke rohkem hiljem, ma loodan, tulekahjude tormidele lähevad metsad tundlikumaks kliimamuutustega. Mets aitab kliimamuutustega kohandada, pakub varju, jahutab maapinda, et on ka roll seal, peegeldab kiirgust. Nüüd raielankidest rääkides, siis kui on lumimaas, siis raielankid on tegelikult suhteliselt hea asi kliimamuutustele, sest nad peegeldavad tagasi päikesevalgust. Et seal ei ole, efektid ei ole ühesed alati. Kliimamuutuste leevendaja on ka mets ja mets siis on metsa kasvates, mets seob süsinikku. Biomaterjalid, mida saaks asendusefektiks siis asendada, millega saaks asendada süsiniku intensiivseid materjale ja millest siis süsinik pidama jääb, biokütus. Kuigi öeldakse, et jah, et kui sa puid põletad, sa saad emissioonidega, tegelikult need emissioonid on juba metsaraiudes arvestatud. Et sellepärast on nad nullarvestusega energeetikas. Ja puidu väärindamine, kindlasti jälle puidu kasutamine ja väärindamine ja kasutamine siis plastikute ja muude materjalide arvel on oluline ja sellest kõigest me ka kuuleme täna lähemalt. Ja kõik need kolm mõju on omavahel seotud. Ja vähe räägitakse suhteliselt seda, et metsa ennast tuleb kaitsta kliimamuutuste eest, et ta suudaks süsinikku siduda ja et ta suudaks nendele muutustele vastu pidada ja meid aidata siis kliimamuutusi leevendada. Metsa majandamine ja just tahaks korra seda definitsiooni näidata, see jätkusuutliku majandamise mõiste, mis tuleb siis IPCC-st Euroopas on kasutusel suhteliselt sarnane mõiste, mis siis rõhutab seda, et metsa tuleb kasutada, majandada niimoodi, et säiliks nende bioloogiline mitmekesisus, tootlikkus, uuenemisvõime, elujõulisus ja et nad täidaksid ökoloogilise, majanduslikke, sotsiaalseid funktsioone. Sotsiaalsete funktsioonide alla käivad ka kultuurilised. Nii et ei saa ainult ühte aspekti vaadata, kõiki need aspekte tuleb ikkagi vaadata koos ja kui me seda arutelu teeme, ka siis vaadata koos.
ja majandusvõtetel on mitmeid ja vastandlikke mõjusid kindlasti, aga sellega tuleb arvestada. Nii, lõpuks meie töö kolmsed põhijäreldust oli, et nagu ma enne ütlesin, et Eesti metsast ei piisa Eesti kliimaprobleemi leevendamiseks. Igal pool mujal muutussektorites tuleb kiiresti emissiooni vähendada ja kliimamuutuste poolt tekitavad kahjustused suurenevad ja see omakorda jälle vähendab metsa süsiniku sidumist ja kui metsa süsiniku sidumine jälle väheneb, siis jälle see omakorda võimendab kliimamuutused. Hästi oluline on see, et meil oleksid poolised, head ja hooajalised ilmaprognoosid, ka pikaajalised, pikaajalised prognoosid, varajased hoiatussüsteemid ja et siis saaks õigeid majandusvõtteid kasutada ja aidata metsal siis toime tulla nende muutustega ja võidelda sisse tulevate invasiivsete haiguste ja muude probleemidega. Siin on siis need eesmärgid, mida me täna arutama hakkame, mis on siis need 5 punkti, mis on roheleppes metsa kohta välja toodud, et tuleks metsastada, kui siis on mida metsastada ja kui on selleks vajadus, ja metsa säilitada ja ka taastada Euroopas, et aidata suurendada CO2 sidumist, tulekahjusid tuleks ja tulekahjude ohtu tuleb ja ulatust vähendada, kus võimalik, edendada biomajandust. Siis on see põllumajanduspoliitika, mida ka Marko mainis ja need strateegiad siis, aga samas siia võib panna ilusti metsapoliitika strateegia, peaksid motiveerima metsamajandajat metsi jätkusuutlikult säilitama, kasvatama ja majandama. Ja et ka see, mis me impordime, need tooted, et need oleksid ikkagi toodetud niimoodi, et see ei kahjusta metsa, et ei ole siis toimunud raadamist ega metsaseisundi halvendamist, et need oleks siis need 5 punkti, mida siis me võiksime täna arutada. Ja see on minu poolt kõik. Ja nüüd me lähme meie tänaste ettekannete juurde.